Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ, студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг ут. Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт сараздзысты зӕххыты кадастрон интерактивон картӕ. Уым нысангонд уыдзысты зӕххы хицау, йӕ фӕзуат, хаццоны йӕ цавӕр ӕмгъуыдмӕ райстой, уый ӕмӕ зӕххы гӕппӕлы миниуджытӕ. Уый тыххӕй информацион агентад ТАСС-ӕн фехъусын кодта республикӕйы паддзахадон исбон ӕмӕ зӕххы ахастыты министр Тедеты Руслан. Куыд ма бафиппайдта, афтӕмӕй бирӕты нӕ фӕнды ацы информаци рахъӕр кӕнын. Фӕлӕ дзы ӕмбӕхсинаг ницы ис, хъуыды кӕнынц министрады. Картӕйы уыдзысты республикӕ, муниципалитеттӕ ӕмӕ федералон паддзахады бӕрны чи ис, уыцы зӕххытӕ. Уыимӕ ма дзы бӕрӕг уыдзӕн зӕххыты нысан дӕр, хосгӕрстытӕ, хуымзӕххытӕ, фосхизӕнтӕ ӕмӕ бирӕазыккон зайӕгойтимӕ фӕзуӕттӕ. Зӕххыты инвентаризацийы кой куы кӕнӕм, уӕд уый та сарӕзтой 2016 азы республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. 2012 ӕмӕ 13 азты цы инвентаризаци цыд, уый рӕстӕг республикӕйы зӕххыты кӕцыдӕр хай регистрацигонд не рцыд. Бынӕттон администрацитӕн уыцы бар нӕ радтой, уымӕн ӕмӕ иуӕй-иу зӕххытӕ республикӕйы цӕрджытӕн радтой цӕрӕнбонтӕм. Зӕххыты ревизи сарӕзтой, сӕ нысаниуӕгмӕ гӕсгӕ дзы кӕцытӕй нӕ пайда кӕнынц, уый сбӕрӕг кӕнынмӕ. Уыимӕ ма кастысты, зӕххыты арендатортӕн закъонмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕви нӕ, уымӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ инвентаризацийы рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны рабӕрӕг кодтой 2 000 гектары уӕгъд зӕххытӕ. Бирӕтӕ дзы хъӕддаг бӕлӕстӕ ӕмӕ къудзиты бын фесты.